la sirène pleureuse. A name that whispered of secrets and sorrows, drawing in those who sought refuge from the world outside. Le nom même de la taverne murmurait des secrets et des chagrins. It was a place where the walls seemed to listen and the shadows held stories untold. C'était un lieu où les ombres s'accrochaient aux coins faiblement éclairés. The dim light barely pierced the thick veil of darkness, creating an atmosphere of mystery and intrigue. L'air était lourd, saturé d'un mélange d'odeurs de bière, de sueur et d'une note vaguement métallique. The scent was almost tangible, wrapping around the patrons like an invisible shroud. Alfred choisit une table nichée dans la pénombre. He preferred the shadows, where he could observe without being observed. Il s'assit dos au mur, ses yeux scrutant constamment la salle. His gaze was sharp, missing nothing, always alert to the slightest movement. Des années passées à naviguer dans les courants perfides des intrigues de la cour avaient aiguisé ses instincts jusqu'à une finesse tranchante. He had learned to trust his instincts, owned by countless encounters and betrayals. Il pouvait sentir le poids des regards invisibles, les murmures feutrés qui semblaient suivre chacun de ses mouvements. The sensation of being watched was almost a constant companion. Les marchands côtoyaient les mercenaires, leurs voix se mêlant dans une cacophonie de rires, de vantardises et de disputes d'ivrognes. The noise was a chaotic symphony, a blend of stories and lives intersecting. Un joueur de luth jouait une mélodie mélancolique dans un coin, ses doigts dansant sur les cordes avec une aisance experte. The music added a layer of melancholy to the already heavy atmosphere. Alfred prit une longue gorgée de sa bière, le liquide amer ne parvenant qu'à attiser sa soif. The bitterness of the drink matched the bitterness in his heart, a reminder of the burdens he carried. Alfred, mon ami, j'avais commencé à penser que tu ne me ferais pas l'honneur de ta présence. La voix était douce comme de la soie, empreinte d'amusement. Alfred leva les yeux pour voir Sébastian s'approcher, un sourire aux lèvres. Sébastian se déplaçait avec une assurance désinvolte qui dissimulait le danger tapi sous sa façade charmante. Sébastien, mes excuses pour le retard. Des affaires, tu comprends. Bien sûr, bien sûr. Nous sommes tous esclaves de nos obligations, n'est-ce pas? Ses paroles étaient légères, mais Alfred détecta un subtil courant de tension sous-jacent. C'était un jeu auquel il jouait, une danse délicate de menaces voilées et de sourires soigneusement calibrés. En effet, aux obligations. Aux obligations. Tandis qu'il parlait, la main de Sébastian dessina une série de gestes subtils, presque imperceptibles pour un œil non averti. C'était un langage qu'Alfred reconnaissait immédiatement, les mouvements arcaniques d'un sorcier tissant un sort complexe et puissant. Un faible miroitement de magie, invisible à l'œil non averti, se propagea de Sébastian, enveloppant leur table d'une barrière invisible, une protection subtile mais efficace. Alfred ne laissa paraître aucun signe extérieur de sa perception, mais ses sens furent en alerte maximale, chaque fibre de son être tendue. Il savait que Sébastian ne risquerait pas une démonstration de magie aussi flagrante s'il n'avait rien à cacher, quelque chose de potentiellement dangereux. Dis-moi, Alfred, comment va ta charmante épouse? Demanda Sébastian, un sourire énigmatique aux lèvres. La main d'Alfred se resserra autour de sa chope, ses jointures blanchissant sous la pression, trahissant une tension intérieure. Sébastien connaissait son épouse, cet amour qui brûlait plus fort que le soleil, un amour qui était à la fois sa force et sa faiblesse. Elle va bien, en sécurité. Comme il se doit, répondit Alfred, sa voix ferme mais teintée d'une légère inquiétude. Le sourire de Sébastien s'élargit, révélant une lueur de dents acérées et prédatrices, un sourire qui ne présageait rien de bon. Bien, bien, dit-il en hochant la tête, son regard perçant. Il serait dommage qu'il lui arrive malheur, ajouta-t-il, une menace à peine voilée dans sa voix. Alfred soutint le regard de Sébastian, son propre visage impassible, mais son esprit en ébullition, cherchant une issue à cette situation tendue. Dis-moi, Alfred, ne te lasses-tu jamais de cette mascarade?
Des masques que nous portons? Des mensonges que nous proférons? Il leva la main, ses doigts traçant la ligne d'une fine cicatrice qui allait de sa tempe à sa mâchoire. Nous portons tous des masques, Sébastien. Certains sont simplement plus visibles que d'autres. Lui aussi portait les marques de combat passés. Sous sa simple tunique se cachait un réseau de cicatrices, chacune témoignant de sa résilience. C'est bien vrai. Mais dis-moi, mon ami, que se cache-t-il sous ton masque? Alors que la nuit avançait, ils parlèrent de choses futiles, de politique, du temps, des derniers ragots de la capitale, chacun évitant soigneusement de révéler quoi que ce soit de vraiment important. Ils burent davantage, la bière déliant leur langue, mais pas leur détermination. Olfred suivait Sébastien verre après verre, veillant à maintenir l'illusion de la camaraderie. Pendant ce temps, son esprit fonctionnait à toute vitesse, calculant son prochain mouvement. Il savait que Sébastien était un homme dangereux, un maître de la manipulation. Mais Olfred n'était pas dupe. Il jouerait au jeu de Sébastien pour le moment. La tension dans l'air crépitait comme de l'électricité statique. Olfred sentit une goutte de sueur couler le long de sa colonne vertébrale, malgré la fraîcheur de l'air. Il savait que le moment était venu d'abattre ses cartes. Sébastien, je crois que tu as quelque chose qui m'appartient. Les yeux de Sébastien se plissèrent, son regard devenant prédateur. J'ai bien peur de ne pas savoir de quoi tu parles. Olfred sourit, un sourire lent et dangereux qui fit passer un frisson dans le dos de Sébastien. Ah bon? Un éclair de lumière aveuglant jaillit du bout de ses doigts, illuminant la taverne d'une lueur éthérée. Alors que la lumière s'estompait, la véritable forme de Sébastien fut révélée. Ce n'était pas un simple changement physique, mais une transformation totale de son être. Disparut la façade charmante, le masque de civilité qu'il avait porté si longtemps. Ce masque, qui avait trompé tant de gens, s'effritait maintenant sous la pression de sa véritable nature. À sa place se tenait quelque chose de monstrueux, de tordu et de grotesque. Une créature qui semblait tout droit sortie des cauchemars les plus sombres. Sa peau était d'un gris cendreux. Ses yeux brillaient d'une lumière malsaine et sa bouche était déformée par un rictus silencieux. Chaque détail de son apparence inspirait la terreur. Les autres clients de la taverne eurent un mouvement de recul horrifié, s'écartant de l'apparition monstrueuse qui avait pris la place de Sébastien. Leurs visages étaient figés dans une expression de pure terreur. Mais Olfred ne ressentit aucune peur, seulement une satisfaction froide et dure. Il avait attendu ce moment, préparé chaque détail de cette confrontation. Tu aurais dû te méfier de moi, Sébastien. Tu as sous-estimé ma détermination et ma force. Dans un rugissement de rage, Sébastien se jeta sur lui. Mais Olfred l'attendait. Il avait anticipé chaque mouvement, chaque attaque. Il se déplaça avec une vitesse et une agilité qui démentaient de son âge, sa main jaillissant pour saisir le poignet de Sébastien d'une poigne de fer. Ses années d'entraînement et d'expérience se manifestaient dans chaque geste. Il pivota, utilisant son poids contre le bras tendu de Sébastien. La technique était parfaite, un mouvement fluide et précis. Un craquement écœurant retentit alors qu'un os se brisait, suivi du cri de douleur de Sébastien. Olfred n'hésita pas. Il savait que la moindre hésitation pourrait lui coûter la vie. Il planta sa dague vers le haut, la lame s'enfonçant dans la chair tendre sous la cage thoracique de Sébastien. Le coup était précis, visant un point vital. Les yeux de Sébastien s'écarquillèrent sous le choc et l'incrédulité. Il ne pouvait pas croire ce qui venait de se passer. Il baissa les yeux vers le sang qui s'épanouissait sur sa poitrine, son souffle saccadé. Chaque respiration devenait un effort monumental. Tu as dit, comment as-tu pu me tromper ainsi? J'ai menti. Tout n'était qu'un jeu pour moi, un jeu mortel. Le corps de Sébastien s'affaissa, ses yeux fixant le vide. La vie quittait son corps, laissant derrière elle une coquille vide. Olfred retira sa dague, la lame luisant de sang,
et laissa le corps s'effondrer sur le sol. Il regarda le sang couler, symbole de sa victoire. Le silence retomba sur la taverne, rompu seulement par le crépitement du feu et le son de la respiration haletante d'Olfred. L'atmosphère était lourde, chargée de tension. Il baissa les yeux vers le corps, sans vie de Sébastien, son visage figé dans une expression d'indifférence. Il avait accompli ce qu'il devait faire, mais à quel prix? Il avait gagné, mais la victoire sonnait creux. La satisfaction de la victoire était éclipsée par un sentiment de perte. Il avait sacrifié une part de lui-même à cet instant, une part qu'il ne pourrait jamais retrouver. Chaque bataille laissait une cicatrice, visible ou non. Alors qu'il se retournait pour partir, son manteau tourbillonnant autour de lui comme un linceul, il pouvait sentir le poids des regards de la taverne sur lui. Chaque regard était un rappel de ce qu'il avait perdu. Il le regardait avec peur, avec admiration, avec une pointe de révulsion. Il voyait en lui un héros, un monstre, un homme brisé. Il n'était plus l'homme qu'il avait été. Chaque combat, chaque victoire, chaque perte l'avait transformé. Il était devenu quelque chose d'autre, quelque chose de plus fort, de plus sombre, de plus résilient. Mais à quel prix?